Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pagdanup mu ing asampalan da ka king mabilug a kaisipan, at aluguran mi la ring kapara ding tau king mitmung katuliran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu sa ing pamikakalugud yu antimo mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ing kayuman karing kekong mipale-pale. Ating tinanggap karing kareti, at e ra balu mendam para karelang tungga. Ganakan yu la ring atsu king sukulan, yabus yu man antimo king sukulan kaya kaya. Makanyan yu naman, na mayap karing daralan king sakitan. Igalang da la ring sabla a ating talasawa, at ing talasawa, malati da sanang tapat king metung at metung. Uling iyung nung parusan ning Dios ding e tapat at ding makipakitawan king e ra asawa. Ingatan yu ing lulumisan ning bie yu king malalam a lugud king salapi, at maging kontentu kayu king nanung atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, "Kapilan man e ra ko lakwan, kapilan man e ra ko paburen." Inya King panaun a e da mapaglasang tutu yang ibat lugal nang Jesus, miras nang Herodes ing balita tungkul kaya. Ating sasabi, ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya ararapat no reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabi, ya i Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na niti, sinubli yang mebie i Juan a pepataktak ku batal. I Herodes ing peparakap, pepagapus at pepasukul kang Juan. Inutus ne iti alang-alang kang Herodias a kinua nang antimong asawa na. Bistaman iti bayu ne kang Felipe ing kapatad na. Ngana pa, sinabi nang Juan kang Herodes, labag king batas ing pakiabayan ne ing asawa ning kapatad na. Inya misimpati yang samagnu i Herodias laban kang Juan at buri neng pate. Dapot e na agapan iti uli nang Herodes. Tatakut i Herodes kang Juan uling balu na ing metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na ing e ya malyaring lumalu-malang. Maburi yang pakiramdam kang Juan, bistaman mapabalisa ya pakisit king sasabian. Bandang tauli, menakit ya mu ring pamikatalu nang Herodias. Milyari iti inyang i Herodes king aldo nang kebaitan, kimbiran nang pigtawan ding sablang matatas a opisyal ning gubyernu, ding pamuntuk militar, at ding mangarangal nang mebale ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinera ya, lubus nang mebie. I Herodes ampon ding gobernador, inya ngana ning ari ning dalaga, Aduan mu kanaku ing nanu mang buri mu at ibie ku keka. E laus sinumpa ing ibie na at ya ing paminta ning keyang kayarian. Linwe ing dalaga, kitang na kang ima na, Nanu ing akung aduan? Ing buntuk nang Juan Bautista, nganang mekibat ning ima. Memalagwa ya ing balik ning dalaga king ari, Ing pung buri kung ibie yu kanaku keni murin, yapin ing buntuk nang Juan Bautista. Ibie ye king metung a bandiradu, nganang sinabi. Mesinabyan ne mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na ing daramdaman ning keyang gobernador, e na tanggian ing ginawa ning dalaga. Agad-agad nang inutus ing metung a guardia ing kadala ne ing buntuk nang Juan. Metunku ing guardia at pintab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne ning metung a bandiradu ing keyang buntuk at saka ne binie king dalaga. Iti naman, binie ne king ima na. Inyang abalita na iti ring alagad nang Juan, kinua re ing keyang bangke at pinubug de. Pakabalan ku, kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Pota, pakiramdaman yu ing boses ning kakambe, ing mayap, gawan yu, ing marok, e yu gawan. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing mayap itang panyatang at kayapan, atyu arapan tamu. Aduan ta keya ing sabla tang pamangailangan at ngatamu sabagay. Ginu, papanatilian keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, ati la king memedian ku, ibugan mu sa ing panganib, ban ing aku ing sala, at ing tanda ning kekang pangayatsu, king balang kasambat at lahi, king balang uri, ing sulu mu, maligaya naman, a masdan ing mayap a kapulbulan. Ipako me ring obispo at presidente, at gawan mu masigasig mung apostol, manalangin tamu. O banal a Ginu, kaldu-kaldu ning tau makanyan, king ketuan, sakit, danum, o karetang kalasan dang dapat king karetang kapatad. Matula mu sanang tagapan ing nananalang sala at kapayapan, manalangin tamu. Tanggapan sana ning Dios ing pasalamatan tamu. Bigyan na sana ing kayarian a maligaya, at kapatad tamu ing maligaya. Ipanalangin tamu. O Ginu ning banua, papanatilan mu keng tapat ing pagawa mu kekami, king mayap a pagawa mu kekami. At ngeni, ilang daraun mi keka anting ain mi. At manalangin kami naman, padalisayan mu la ring pusu at kaisipan mi. Ban ing kasaupan nang Kristo, mayakit ing mayap karing laman mi, ngeni at kapilan pa man. Amen. Panalangin tamu, kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya king arapan ning Dios, ing pamaimayan mu. O Ginu, malugud mu la sanang tanggapan ing palukang ain a pipili mi babo king altar, at pamaliarin mu la sanang sakramentung makakabus kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginung Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampo pu makananu meng lelangan ing metung ketawan, makanyan ya naman malugud tinayu king kapamilatan ning Anak mung pakamalan. Uli ning meritu nang Kristo, ring sablang lelangan susuyuan da ka, at minsan lang ing atbus mu, matulid lang pupuri keka, at metung mung tuksu ring banal mu parangalan da ka. Ika rin man kabe sablang anghel, paligayan da kang metung yumu, at galingan masayang pupuri. Ika pin banal, o Ibpa, ika ing siguru ning sablang kabanalan. Uli nita, ipariba mi, itubtub me ing Espiritu mu at ipayuni pangaput karening ain, ban pabanalan da at para kekami, gawan nang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang mengeni ing pagtaksilan ya, at bayu nang lusad dinaun ing bie na ing pamagkasakit ampon kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuruk ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan at pinuri, dinuruk ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawad la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryu ning kekatamung salpatayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulu ming Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepayari mu kaming matampang king arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban ganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, ding sablang pari, diakono, at ding pamilyang tinipun mu kaniting banal a kabebean. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, minuna nang pepailaw king mimung kapanayan ning pangasubli mebie. King pakalulu mu, idala mu la ring sablang meyaku a bie king kekang masanting arapan. Pakaluluan mu kami, gawan mu kaming karapat-dapat makamit king bie alang angga. ban kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose esposo na, kambe ring apostol, at ding sablang banal, a mibie king kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian, panapulian sana, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at paligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, abe-abe tamu baus, saup king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud ming pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitibawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kami ngan king kasasakulan king sablang karigalingan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang ning ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan darapan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana pabalikdan ring kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan. Layun meng papayapan ampon kasanmetungan, agpang king kaburian, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Masaya tamu, ipakit ing kapayapan. Peace with you. Peace with you. O Ginu, ngeni pipasintanan kami karing kalam ning pangakabus mi. Paiwapu mi keka ing iting banal a kasaupan king alalagang pangakabus. Pasulungan mu ne ing kasalpantayanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu. Amen. Panalangin ning Ebanghelyo. Ibpa mi atsu ka banua, ing kasalpantayanan a pigkalap mi keka, king kekang Anak Jesucristo a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalulu a kekang pepalablaban kareng pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Isipan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king payatang ning kekang biyaya. Ibayu kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at alang pangangkul king bili ning mayap a balita. Deng sanang bili, ibayu kami kapilunduban, ikaming ketawan at ing metung sunduban. King bibung pamanilayan, ing metung a bayung banua at metung a bayung yatu. Potang metung pigdala ring upaya ning metung, ing kekang ligaya, sullag metung alang angga. Ing grasya ning Ebanghelyo, isipan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ipapatulan karing banti ning banua. Iti pu namang sanang grasya, ikalat na sana ing tula ampong kapayapan ning kekeng Talapanliligtas king mabilug a yatu. Keka, Ginu Dios, nuan alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin ning Birhen Lourdes. O kapilanman Birhen a minismisan. Ibpa mi atsu ka banua, sangkan ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Bigyan na kami ng mga Maraming salamat. At kung mas bigyan na kami isa, bigyan na kami ng mga Maraming salamat. Pagpatuloy tayo, kapatid, kay Martin Santa Cruz. Kanina po kay Santa Cruz, 2 years ago. So, kasalukuyan po resident executive ng kapatid na Pag-ibig, mga workers natin sa Ing Ginu manatili kekayu. At bendisyunan Nu kanta magpamiesta kanta? Kaligtasan. Entrance yan, offertory? Oo. Ano ba siguro? Stella Maris? Sound, check, check. Maslag ya ing katung kapanayan. Mira ka ing galit ku. Sound check. Maslag Sound check. Sound check. Check, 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 sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Tubig daw. Teban, tubig daw. Tubig. Lumalabas pagka hindi boses. Kuha muna kami doon. Oh, doon. Tubig. Dalawa pa lang. Thank you.